Assalamu alaikum. Aijja e video mazé eggúa baittamikká history cúruttu céc foijjonto saiba. Céc foijjonto no sai tákile video uar hotágin ekkán dó no buzíba. E video mazé hotá hoóinde ze eggúa zamai ar eggúa bouwar babote. Edinna eggúa bouwe mar hañsé zaiyóre hoódde, "Ama, tor zamai more beci zala, more beci mare. More dassé endilla eggúa daba dahá de, zano híba háiyore dassé zamai mori zagói." Maye hoódde, "Thík asé, añí tore eggúa daba, erimma daba dahá diyum, tui dassé 3 mac duk gorá foribó." Hoódde ki? Hoódde tore hoódde erimma eggúa daba diyum, tui dassé ek goloc ek goloc dud dassé 3 mac hába foribó, dudor mazé dassé daba uwá dibi. 3 mac bade dassé te mori zagói. Maye zendilla hoiyé, ziyé hérimma goijjé. 2 mac hábaiye. Ek goloc dudor mazé daba didi, 2 mac hábaiye. 2 mac bade dassé mar hañsé zaiyóre ziyé hoódde, "Ama no, tor zamai beci bála ói giyé goi, mui dassé ehón ar maitto no só." Ítar mazé maye hoódde, "Zamai bála óiye dé no, tui bála ói giyé goi dé, tui zodi bála óite, yar age héte gom ói zaito goi. Tui dassé ítar 3 mac ek gelas ek gelas dud donor zoriya dassé héte gom ói ar aiccé. Hérimma óile tuñí zodi laf dódde tákile laf faiba, tuñí zodi help goródde tákile help faiba. Tuñí zodi ar zonor loi zodi mili no zonódde tákile tuáñr loi ar héte keéngorí milibo?" E video uá fottí eggúa mai community ar communityr maiyafuaindólla hás gorí zorurot.